ผมบวชเป็นพระมาเป็นเวลา24 ปีแล้ว I have been a Buddhist monk for over 24 years. As a boy, my parents couldn't afford to feed me, so they sent me to a มัน monastery. เป็นชีวิตเดียวที่ผมรู้ It's จัก the only life I have ever known. อยู่มาวันหนึ่ง One morning, I was walking along with my ambo. I guess I wasn't paying attention because I stepped in front of a car. It hit me and threw me up over the hood and out into the street. กระเด็นไปอยู่ที่กลางถนนชาวบ้านพาผมไป And ส่ง took me to the hospital and x-rayed my leg. They told me, "We are going to have to amputate your leg. It is หม broken อก็พูดว่า and there's nothing we can do about it." เกรงว่าทางเราต้องตัดขาหลวงพี่นะครับ เพราะว่าอาการของหลวงพี่รุนแรงมาก และเราเองก็ไม่สามารถที่จะรักษาให้หายดีได้ ผมไปก่อนนะครับ They left me alone and I tried to meditate to Buddha, พร้อมกับทำส but มา I ธิ couldn't. แต่ใจผม I was so upset. จนไม่สา I มารถ was so ทำใจ worried. ได้ The pain was severe, but somehow I fell asleep. หลับไป In a dream, และฝันไป I saw a man ในความ come ฝัน into my hospital มีชายคน room. หนึ่ง He walked up to my bed and touched me on the และ shoulder. ตรงไปที่เตียง He said, ชายคนนั้นได้ Wake แตะ up. ที่ไหล่ของผมและพูดกับผมว่า I looked up and saw this man. อย่า He กลั said, วเลย Don't be afraid. พวกเขาไม่สามารถ They're ตัดขา not going ของ to เจ้าได้หรอก amputate your leg. เรา I เป็นผู้ will รักษา heal ขา you. ของเจ้าเอง The man turned and walked away. At the door, he stopped and turned back to me and said, เราคือเยซู My name is Jesus. ตอนนั้นผม I ไม่ had รู้เลย never ว่า heard ชาย that คนนี้ name เป็นใคร before. I didn't know who Jesus was. นอก I จาก fell ชื่อ back ของเขา asleep. และผมก็หลับไปอีกรอบ Later in the night, I สิ่ง awoke ที่ and แปลกที่สุดในคืน felt นั้น warmth in ผม my มีความรู้ leg. สึกถึงความอบอุ่น By บริเวณ morning, ขา my leg had feeling. ตอนเช้าผมก็ยังรู้สึ The ก doctor came into my room to prep me for surgery. He found my leg was healed. What happened to you? I told him about this man who came into my room during the night, the man named Jesus. He healed me. The doctor had never heard that name before. He said, Well, there is nothing more I can do for you. You may go back to the monastery. So I went back to the monastery, but I couldn't help thinking about what had happened to me. 2 weeks later, I was out on the street with my ambo again, collecting food and alms from the people. 2 people walked up to me. The man said, I want to tell you the story of the living God. I don't know what he meant when he said, the living God. I said, What is the God? The man told me about the living God, but I wasn't interested. Then he said, This living God had a son whose name was Jesus. Jesus. I stopped and I said, Who did you say? Yes, he said, Jesus. They then told me the story about Jesus and all he had done. I said, I want to follow this man. He healed me. I want to be a follower of Jesus.